Педагогон дӕсныдзинады регионалон конкурс ацӕудзӕн Цӕгат Ирыстоны февралы. Республикӕйы ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады уыд мадзал аразӕг комитеты ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта профилон министрады разамонӕг Людмила Башарина. Регионалон ӕркасты архайынмӕ сӕ курдиат балӕвӕрдтой 73 педагогы. Уыдонӕй 56 адӕймаджы архайдтой конкурс «Лучший учитель». Ӕвдыста конкурс «Педагогон дебют». Конкурс уыдзӕн февралы 2002 азы. Ӕмбырды рӕстӕг дзырдтой конкурсты хӕслӕвӕрдты тыххӕй. Мадзал аразджыты сӕйраг нысан педагогтӕн саразын хъӕугӕ уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ арӕхстдзинад равдисой. Республикӕйы ахуырады министр Людмила Башарина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕркаст хъуамӕ ацӕуа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕхсӕнад хъуамӕ ӕркасты бӕрӕггӕнӕнтӕ базона. Уый тыххӕй сӕ фенын уыдзӕн онлайн-трансляцийы хуызы. Цӕттӕгӕнӕн къӕпхӕнты мӕскуыйаг специалисттӕ кусынц конкурсы архайджытимӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, конкурс «Лучший учитель» уӕлахиздзау хорзӕхджын ӕрцӕудзӕн фатерӕй. Педагогон дебюты хуыздӕр архайӕг та райсдзӕн ӕхцайы преми.